Wangalizi watukufu wa Facebook FM, wandru ikayao mstamila harumwa ye malaho matukufu ya hanyu. Ngamdjorenga dakika ntsanu, ntsike mle hakuu. Sha ika wadjibu nifanye intervention urgent wakati unu. Woliho nde shitrendwa shadjirisiwa na mwana ikayao ngena takriban maha 24 waswili maha 26 yapvo harumwa mdji wa Vuvuni. Nirongoze ukana tsihundru information iho gendarmerie, ya uka e gendarmerie ngwadjihudumuo wadje warete Ubeidillahi Mshangama, hasibabu ndeze video razifanya Vuvuni, bahari ritriya mharibatu harumwa yentsi. Awenge tsi pvele ndje ndrongo ina haraka pvanu, hakana si wanadamu. Mndru katsudjuwa zidjo udjiriya mndru baanda pvanu, sha Wakomori, kaitsoka maudu tsizingarwa, nami pvahanu ikao tsina udjuwa ndrongowe, she video inu ngedjo baki pvanu, hena mndru ngudjo djuwa, e Ubeidi harengwa sababu hindri, eza djiri hindri. Handani, mimi tsiparwa ni mwanama, kayao hanipara masihu hanambia ukana, wadjiri kafa harumwa mdji wa Vuvuni, ukana ngapvo mna mwana, yazingarwa ho garini hahe ne hifadhwi. Mna mwana uwo, izi famiyi zaho ziparwa djana masihu, ya ukaya haremwa ni malezi, hafunge ho santé militaire. Ba, ezo ndrongo ezo ngizo na ushahidi. Ba ngizo na ushahidi, ukasa hafunge hunu Vuvuni. Sababu tsami ngamdju. Tsidjuha pvo asubuhi, tsende Vuvuni, na mwende mwadunge ze video nafanya, mwende mwaishiye zo ndrongo nahamba, mwangaliye eza hambwa harumwa ye mashababi. Sha, ngamdjo wona harumwa muda mshashi pvanu ministre de la justice ngudjo rongowa. Ngudjo rongowa ili yadje yakause Wakomori opinion, watsambe Wakomori zadjiri, sha ngwadjo dja wakause ukana, o chef du village hamba djau, monsieur le maire hamba djau. Pvanu kapvatsi namna chef du village, au monsieur le maire, yadjoka urongowa harumwa mdjarada hama nda ula, yadjo urongowa sawa ne shababi kayao, hakaya pvo, yende yakautowe maiti ho garini, kana urongowa sawa ne chef du village, waka uwo chef du village wa sirikali, wo imera wa sirikali. Donc, kana nambe madhwamana wa hifadhwi watru kana, mimi mndru asinishangaze, ngami tayari nadjibu masuala. Izo nafanya hazi yahangu, haukana, ngami na zenyi shahidi piya pvanu. Nana tsizinika mwanama tsamba ukana, eka itsoka, tsihabisiwa na hifadhwi. Eka itsoka tsende tsirendwa dje motro woyi. Sha ngodjo towa zenyi shahidi zinu, Wakomori ngwadjo wona eza djiri haukana, eka rwaswili daraja ukana wandru waladhimu warihifadhwi bo Wakomori. Wandru waladhimu warihifadhwi, ndo wahima wariwao, yapvo hamba kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukana mimi Ubeidi, ika tsidubiwa ni mabandi, yapvo ngamdjo bala mbiyo nendo gendarmerie. Sha kaina gendarmerie wakauladhimu wahime warihifadhwi. Ndo warendeha wandru ikayao ngwao wandru wahifa, yapvo utsangani ufu mndru. Apvo ngetsikana nambe procureur de la République. Yadjoka ndjema eka hubwa enquête, utsibwa enquête zo Ubeidi hamba Facebook FM, enda bwa enquête usoni mwa o wandru warenge mna mwana wayo garini, wambeha escadron, wenda wambiha, wambaliya, wambeha santé militaire, yaroha santé militaire, yabaliwa yapvehwa Vuvuni. Haukana ngapvo suala, ukana hari ngwandzo wadjambe izo nambe, kamtsoda mwabwa enquête usoni mwa eza djiri, pvanu mikelewe ntsi inu. Olo kenda bwa enquête usoni mwa eza djiri, wo bwa enquête usoni mwa yahamba ne ya filme, na mwende mwabuwe usoni mwa djiri tseze ndrongo. Procureur de la République. Ngami tayari ka Ubeidi, tsifanya naye harumwa hazi yahangu, ngami tayari niparwa usoni mwa ye mahakama mdjandjelezi. Sha ka ipaswa nyeni ndrongo za mvundzi yani. Au ndjeni hibwa ho garini djeza hundre mna mwana woyi. Mana kaudja ntoa ushahidi unu, haukana ngamdjo wona, e wizara ngedjo parwa watrangazadji, au wende wahentsi yapvo wafanya hama pupe, warongowe wambe zahawo, halafu kapvatsi mndru subuti yambe mba ndrongo itsoka yontsi, watrangazadji wadjo henda yapvo. Ntsu amini ukana ngapvo mndru yawaswili yaone e corps, djau, e corps namna ikao ndo iliyo. Au yaona ze djaraha za hundre mna mwana woyi. Ha? Ngapvo le suala ukana, izo ndrabo ye mwana woyi kadjabalwa harumwa sac poubelle, sha havini, hatulwa harumwa dara santé militaire. Pvanu ye dara ila mwayiona bo Wakomori, woyi mndru yaka lapitali. Yapvo haka harumwa lapitali, halaziwa harumwa itranda, ye dara ila mwayiona yadje damu, Ila nde idara, e mna mwana ola, yakalaziwa harumwa she itrendwa sha lapitali. Ha? Ila nde idara, e mna mwana yakalaziwa harumwa she itrendwa sha lapitali. C'est normal. Wo yafiya harumwa idara ila, yapvambwa harumwa idara ila, harengwa sac poubelle ndzima, hatulwa hunu, d'après yakahwenda yakautowe corps harumwa le gari, ukana mwishe video harongoa pvanu. D'après yakaumtowe corps, hatulwa sachet hunu, hatulwa sachet minduni. Sachet zo rizifilme, mziono, Wakomori pia waziono pvanu ikao ndo zili. Apvo nge, tsikana nye nambe waziri wa ye mahakama ne procureur de la République ya ukana mdjina haki mdje mnarete. Sha, ika ipasa ridaze. E haki yinu itsipvenuhe. Ika ipasa ridaze. Ya uka zinde zahundra bapvale. Idje zihundre mna mwana we tsena. Maudu ntsudjua, ndami, au ndamwedje. Izo radjombeya ndo ukana ye mahakama pvabulwa enquête. Ye majeshi, ye magendarme, wenye fanya ze ndrongoo zinu, wahukumulwa. Izo ndizo radjombeya, sha tsi uka ngamdo mabwa enquête, mdje mfunge Ubeidi, au mdje mfunge Facebook FM, au mdje mri, e mimi hindri, ko mi ndjaka yapvo. Ha? Ye mi hindri mimi Ubeidi, ko mimi ndjaka yapvo. Ndjaka gendarmerie, mimi tsiparwa. Sha hwende hwe inciter maraya, ndja inciter maraya. Inciter maraya ndanyi, mwende mwarenga mwana wandru mwamuwa hafa, ndanyi mwa inciter maraya, sha tsi ndami. E mi tsi inciter maraya, mimi natsuparwa. Mwende mwarenga mwana garini. Quel que soit she itrendwa yambwa hafanya. Beke hambwa havundzwe Banque Centrale. Sha kamtsina ruhuswa nyinyi hifadhwi ya twaifa ya utorture mndru hata yafe. Na pvo hena usiku, hena usiku ngamfano formation za usomese magendarme, harumwa ndrongoo za interrogatoire hama nda zinu. Uka mwanadamu yende yabihwa hata yaulwa yafe, yafe, yafe. Ha? Halafu yarengwa, yabaliwa, yende yapveshwe famille. Halafu udjoka udunga yapvo, Ubeidi udjoka udja arrêtéwa, bali. Tutasamaha ba connexion itawa, sha tsikana ntimize video. Ili nionese ukana, nambe procureur de la République ya ukana, ze ndrongoo, mwasamahari si zane gendarmerie, mwahadisi ndani na e wizara ya mahakama, ya ukana Ubeidi, hatriya mharibatwi, ya uka Facebook FM, ndo wenyi provoquer ze ndrongoo zila, mwambieni ukana enquête ya kweli, ndeka mwende mtsahe magendarme mfanye ze ndrongoo zila, mwentsi Facebook FM ukana si watrangazadji, ili paro wafanye hazi zahatru, wala ngari assumer, na tsena ngami assumer. Ika tsiparwa haizo ukana, za bari wenda wa filme ngamdjo hudja. Sha kaniparwa ukana, tsikana ntre mharibatwi. Wakandza tre mharibatwi ndanyi, mwende mwarenga mndru, mwamtorture hata yahafa. Apvo nge, ngamumdjulizoni ukana mimi ngamina, wala kana manga sina djini bahari, yo tsi djini djini ilo baharini zunguliyao. Ze nyipando zilo mo biro iho pia. Ze nyipando zilo mo biro iho pia. Ngaridjuwao zambwao iho. Harumwa muda mshashi pvanu, Djai Ahmada Shanfi, ngudjo fanya point de presse. Na yeye, ngudjo ende yahambe ukana, pvale mwana ola, pvala djau, ngaribua enquête, ngarifendjo, ngarifendjao, zila ndrabo, kadatulwa harumwa sac poubelle, zila ndrabo hatulwa harumwa dara, zila ndrabo kadjaulwawa, na yapvo, Wakomori waono. Weye hasa hafu mi kalo zamba pvanu. Weye hasa hafu, sha yabaki ndasi. Ika ipasa ridaze ili haki itsatsaye, ngasi tayari. Na tsena ngami tayari. Ika nde mandat ya Azali hata 2030. Na ipvitse magobani hasibabu nda zinu, kana ridénoncer ndrongoo hama nda zinu. Wallahi billahi tallahi ngami tayari. Rende. Ngami tayari rende, sha kana uredjei dingoni, ha udénoncer ukana système hama nda zinu, na namna hama nda zinu ukana mndru ngodo ya torture wa hata yaulwa yafe zo karina uzipva dingo, karina uzirantsi, ngaridjo uzamba, ripara encore une fois, e mahakama, eka ngambo enquête, na mwende mwabue enquête, usoni mwa owandru wenyi ufanya she itrendwa shinu, mreke hamba lisi watrangazadji, be hazi yahatru nda ila, ndo hamba, karidjatunga, ndjala lo hangu Mitsamihuli, nadjuwa nafanya video, sha tsiparwa, tsende tsirenge makalima, lazima niuzise, enga nina preuve, enga nina ushahidi. E pvanu ze ndrongoo zinu nganyina mafoto ya uronesa, bien sûr. Haukana, Belu, Belu, izo yakahamba, hamba ukana, katsu amini uka Mbeni pvwadjiri ndrongo holiho katsina preuve. Yo nde mana sisi ra insiste usoni mwa ye madhwamana waho mdji wa Vuvuni ukana, enga nina preuve wazitriya riziwono ngasinazo. Ngasinazo, apvo nge yo ngasi tayari nizo rahamba, wala karina uredjei dingoni, sha ngari mparo ni gendarmerie, nini mahakama, mwende mwaishiliye. Djabu ya ukana, ngamzambo pvanu, bale na pora harumwa ze ndrongo zinu, tsipare procureur de la République. Tsimparo telefoni nidjuwe, kadjandrenge telefoni. Tsipara ye mhuu wahe gendarmerie nidjuwe, kadjarenge telefoni. Apvo ika wadjibu, pvo rapare madhwamana wo wayili, watsurenga ze telefoni, rende Vuvuni, raishiliye ze famiyi zaho wauliliwa. Apvaha inu, nge ladhimu ridjuwe, ewo wenyi urenge mna mwana yo garini ndo, itike dje zidongo hamba ukana, ye enquête ngendeleyao, haribu enquête, zo sawa neza fanya wakana, wabwa enquête usoni mwa mfu wa Gazo, hata mpaka nda pvanu ritsodjuwa irudi yanda hupvi, wabwa enquête usoni mwa mfu wa Bapala, hata mpaka nda pvapvo kadjorudi yanda hupvi, wabula enquête usoni mwa zinu hata, ani, wabwa enquête troze ritulwa mro. Ha? Donc, izo karina udjuwa udaza. Ngamdjo ukana, ye enquête idjo enda haraka. Yo nde ka Ubeidi harongowa pvanu hadja hatsahwa, yo ngedjo enda haraka ndrondrondro. Nde ka Abdallah harongowa, yo ngedjo enda haraka. Ika Razida harongowa, yo ngedjo enda haraka. Yo hata ika nde pvitsa hata wakati. Sha ze enquête zinu, randzi pvala hata na pvanu hata mpaka nda pvaha inu. Kayina udjuwa leo inu. Ye Komori, yambwa ngerumwa, Afrika ngerumwao ne raisi Mkomori. Halafu ribakisha na mwa taratibu za umercenariat, haukana ze ndrongo zafanyishiha pvanu, zindji tsoshelewa wakati wema mercenaires, waka udo rengo wabaya hatru, no wadjomba hatru, wende wawauwa, ze silipo ne ze mbere, ze balo zende zeniko ze famiyi. Izo nde zadjiri pvanu. Apvo nge ngamrongoze procureur de la République, ya ukana, tsikantsi, hamaka hadodo, sha, ika ipasa, mnipare mdje mnifanye djawo, itsina hudja, iwe namna inu. Tsina hudja, mtsitsabe mama kamlipesha convocation, ba mi tsina hudja. Na mwabwa enquête, usoni mwa, uwafanyishe shitsidwa shinu randzi. Eka mpariso wafanyishe itrendwa, nge mdje mritsahe, si raparwa, rakaenda rafilme usoni mwa zadjiri. Sha kamna udjo mdje mritsahe si isi, mdiwaze, waka utrendeze ze ndrongo zinu. Ha. Mdiwaze, pvanu ngamdjo mnitsahe mimi. Mnishiliye, kamtsutsaha wafanya ze ndrongo randzi. Ma coupable randzi na watsaha waishiliwa, nge sisi. Wanamba, sisi rilo dingoni sisi, redje ritsaha ramba ngarishiliwao, ladhimu mfilme, ki ladhimu mfilme, ladhimu mwende, izo zindrwadji. Izo ngazitsaha ridje rambe, sha uka ridje rikentsi pvanu. Hari ngaridjo dja riparwa, bari ngapvo kofanya conférence, ngamumlahoni bo Komori, mtsudje mwambilwa ndrabo. Mtsudje mwambilwa ndrabo, apvo nge, mtsaha usamaha, baba nungu, mdjuwe mabuhuo. Harema pvo ntsi dju, sha kayina ukiriri, ridje dingoni he hazi hatru, ngasi tayari, ngaridjo kinge heni zidjo hudja, hata mpaka ndapvo, djema pia salam, ahsantum wa ila liqa.